aquí tengo que dejar 2 centímetros, uy, 2 centímetros de margen porque el travesaño es un pelín, hace 90 y la distancia entre los listones, las vigas es de... ¿Dónde he puesto la taladro? Allí. La distancia entre los listones es de 94, así que dejo 2 centímetros por cada lado. Y así me hará 94.